Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi 16 nyi suhˍ ha pa July ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh le ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ mehˍ chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la ve ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ meuˆ huiˍ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ laiˉ kaˍ laiˉ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le ร่องมรสุม k'oˆ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la ve ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh mvuhˇ awˬ ภาคอีสาน hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Le yaꞈ nyi teˇ ha ve 70% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 70% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ, จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi เชียงใหม่ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ 25 a hpeuˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ g'a tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hiˉ a hpeuˇ ceˇ mehˍ le gu hehˇ leh faˍ taˍ heꞈ ceˇ. Le yaꞈ nyi taˍ leh 18 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ kaꞈ อำเภออมก๋อย ceˇ mehˍ, อำเภอแม่แจ่ม, อำเภอเจดาว ceˇ mehˍ le อำเภอจอมทอง, อำเภอฝาง, แม่อาย hpawˇ สะเมิง leh อำเภอดอยเต่า chi teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi taˍ leh 18 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ. Le awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh mvuhˇ yeˬ hk'aˇ k'ai taˍ ve htaꞈ chi nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ, อำเภออมก๋อย, แม่แจ่ม, เจดาว le จอมทอง, เมืองฟ้า แม่อาย hpawˇ สะเมิง leh อำเภอดอยเต่า hpawˇ k'ai maˇ law ceˇ. Le hk'e k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ceh tiˉ maˇ heˆ le, เชียงราย kaꞈ law mehˍ le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 70% beh hoˆ taˍ ve ลำพูน, ลำปาง, พะเยา, น่าน, แพร่, อุตรดิตถ์, จังหวัดตาก, สุโขทัย, กำแพงเพชร, พิษณุโลก, พิจิตร leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ maˇ k'oˆ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ awˬ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te leh awˬ kuˇ htiˆ hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ lehˬ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi le 16 nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve lawˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.